Ikintu nigeze kumva, ngo baramushuka, ngo baramushuka, ngo baramuhenda. Ni umwana mu mutwe, ni umwana. He wa mukobwa we, wa mukobwa we Janine, witonde ku byo uvuga, ubyitondere, banze wiyumvire. Nawe uriko uraza utuka umukuru wacu w'igihugu ngo ni kirofa, ngo ni kiwerewere, ngo yiyumvire kabiri. Nagukomesha ubanze wururuke kwanza, umwururukeko umukuru wacu w'igihugu cyiza cy'u Burundi, Evariste Ndayishimiye. Nagira mvuge kuri iki kintu. Mbega aho uvuga ko Uburundi bwugaye imbibe, ngo Uburundi ngo bufise imigambi yo gutera u Rwanda, hari kihe gihugu urigera wumva Uburundi bwateye? Ni kihe gihugu? Ariko mwebwe usanga muri ko muratera, mugiranira beef n'ibindi bihugu, Ubufaransa, buki, Kongo, muriko murifatira Kongo. Ha ha, ntituri Kongo. Muribuka akahishe aho twabakubise mu geta n'inko twari dufise, dukoresha imiheto, tugakubita ku bwami, tukabatwara igipande kimwe ntavuze. Ha, ubu wo twarose ivyuma, so wotwishira. Ariko twebwe mu Burundi sico dushira imbere, dushira imbere amahoro n'iterambere mu gihugu. Ah, none kuje washavuye cyane? Mani, nashavuye ukuntu agiye gutuka umukuru wacu w'igihugu ngo ni kirofa. Hello guys, nk'uko bisanzwe ku mazina ni Olikey, nk'uko musanzwe mumenyereye nka editor canke director. Ndakubwira ati ndiko ndagutumirira, turiko turakora igikorwa gishasha aho ugisanga kuri Blessing Talk TV. Ni igikorwa kiryoboye cyane kandi kiryoshe ku miryango, abafise abagore, abamama, abapapa, ndetse no ku miyabaga. Ndakubwira ati karibu kuri Blessing Talk TV, ugire share, partage kugira dushobore kuryoherwa namwe. Ndakubwira ati ibintu ni wane. Ngo yiyumvire kabiri, yabonye yuko ari kigugu nka Kagame. Arabe Kagame, iryo terambere avuga u Rwanda rufise ni iterambere ririhe? Kina niryo mbona. Icya mbere na mbere, bari barananiwe kuronka indépendance. Ni bande bahabaye indépendance? Si Burundi? Kuba yarateye imbere ni kubera ubusuma, mani, murabizi. Iryo jambo rero niryo ngoma duhagarare ko neza. Na first hagarara neza ko iryo jambo ubusuma. Ni ubusuma, ya, ndabishimangira, ubusuma. Muri Kongo bariba ubutare, amabuye y'agaciro baribye, barahejeje, barangije kwiba, ntibashima kwiba, ntibibatoheje déjà, bagende kubagwanya ngo babatware igipande kimwe cyabo, bashike kuki? Ubusuma gusa. Ah! Wururuke ku mukuru w'igihugu, ntituri Kongo, urahirahira uyube. Hari akandi kantu nagomba ngarukeko, aho yavuze ngo u Rwanda ngo ni igikinga Burundi bufise, ngo u Rwanda rudafise. Yes, turagifise. U Rwanda murakenye, yamen, murakenye, muvyemere, inzara iriyo, abanyagihugu ni ndibaza muhora mubibona ku ma réseaux sociaux. Baravuga, abanyagihugu bakidoga, turashonje, inzara, ibiki, ngo barayobugurura imbibe, bonyene bakisabira déjà, ngo barakumbuye umukeke. Ya, turakibasumbya ico n'ikindi tubasumbya. Ikawa murifise hehe? Icayi mugikuye ciza nk'ic'Uburundi? Ikawa ni twebwe tubaha. Bisigura neza ujya mukobwa mbe ni Janine, ariko avuga ibyo atazi. Ujya mu nyamba ari mu Rwanda, nyamba ari hehe mu kindi gihugu, mani, witondere ibyo uvuga, ntabyuzi, ntabyuzi, kuko ibyo uvuga twebwe ubitubajije twabikubwira ukuri nyako. Ngaragaje kuraba muri commentaire. Nashavuye, mani, nashavuye. Ngaragaje kuraba muri commentaire, umuntu amubwiye ati ngo ni ngumbakazi. Ni ngu ntiyabeshe, mani, ni ngumba, ahubwo ntabyarana, si n'umubyeyi, ni ngumba nyene by'ukuri, ko ntaboneka nk'umubyeyi. Umuntu atuka umukuru w'igihugu déjà abatutsi, na twebwe ababyeyi, uwatuvyaye, mukuru wacu w'igihugu, ni umuvyeyi wacu. Kame mututse umuvyeyi, bututse n'umwana. Ya, ni ngumba, ntabyara. Ngo Abarundi turi iki, ngo turi iki? Mani, urambabaje. Yakuvyonze mu mutwe. Yamvyonze wa Munyarwandakazi we, nyambura Umunyamurenge, nyambura umuke, nagukomesha ukome ururuke ku mukuru w'igihugu cyacu cy'u Burundi mwiza twishimiye. Twebwe mani si inzara, oya, nta nzara dufise. Ibiribwa turabifise, ibiva mu mazi turi nabyo, ku musozi turema tukimbura ibiryoshe amakungu yose yirukira. Ubutare turabufise, twe ntituja kubwiba Kongo, turabwifitiye. Ico nico ahubwo kigaragaza yuko banakenya. Bakenye ya. Bava mu gihugu cyabo bakagenda bakaja gutera ikindi gihugu. Ngo bega motif Imagine. ngo baba bagiye kwiba. Ubusuma. N'ibisuma. Ni ubusuma, mugabanye ubusuma, gabanya ubusuma. He, hatuko Kongo sisi. Ya nakisi. Ko wa Burundi. Oh, tuko turumva ari ijambo yigeze kuvuga ati ngo Paul Kagame nti siwe yigeze, siwe yagabye ibitero bibera muri Kongo. Mane niwe yabigabye, abifisemo uruhara rurerure, abifisemo uruhara rurerure cyane, kuko nta bindi bihugu byari kuza kumuhenda. Hari umuntu w'umugabo ngo hari ikintu nigeze kumva ngo baramushuka, ngo baramusuka, ngo baramuhenda. Ni umwana mu mutwe, ni umwana nyamba bamuhendesha amadolari kugira ngo aze gutera ikindi gihugu. Aho ni bwa bukene. Nishonje. Ni ya nzara, banka kurara inzara, bakaza kwiba abandi, kubatera, kwica, kumena amaraso. Twebwe ni kihe gihugu yumva twamenya amaraso ngo twagiye kurondera ibyo turya? Mani Janine, ukome uzuraba ibindi bintu uvuga ko nuza uravuga ku gihugu cyacu cy'u Burundi no ku mukuru w'igihugu cy'u Burundi. Kuri never, never. I Ni never. Never. Ni never. Never, never, never ni Nagogwaho. izina ni ryo muntu. Never, ntakeneye, ntidukeneye. Oh, none Nana, iyi video ndibaza aho Chimamanda aza kuyibonera n'ingene asanzwe avugira Paul Kagame, ndibaza aza kuyikomanta kino video. Wowe ntacyo ubivugako? Jya nawe novuga yuko ari kijiji mu bandi gushigikira u Rwanda. Hari akavideo nigeze kubona ry'umukobwa nyene akoze Janine, kijuju cy'umukobwa, imbesire y'imbesire, nta n'ubwenge ufise, ngo nta bantu babise mu Rwanda b'Abarundi. Mani bariyo bakoze ibibi barababitse. Kajya akavideo karambabaje, avuga ngo bari Kongo, ariko ashaka kubyegurira ikindi gihugu. Niko bamayeho. Kumwe Kagame ya kiganiro bagira ngo bafashe ngo ibintu ngo icyaha cyakoze abantu babiri, ngo ariko bariko bagihanira umuntu umwe. Hapana, ku gatwe kiwawe, vuga ku gatwe kiwawe, kana kuvuga mu butwe bw'abandi bantu, ngo abandi bishyira ku bandi, byegeke kuri wewe ubwawe. Ah, murabafise benshi bagiye mu bakoze 2015, bagize ibiki, ntibari iwanyu mu Rwanda. Yego, uramugwaye. No mufata wonyene numva bingo nogi nokuniga ururuke. Yes, none oh, nka Chimamanda wewe woca umuvuga kwiki aho umwanya aza kuba unamwitange mbere atanakomanta kuri iyi video? Chimamanda nawe icyo namubwira, nawe nyamba mu Rwanda hari icyo bahora bamuha kugire aze kuvuga ku gihugu cyacu nabi ashigikira abo, nyamba nawe ashonje mu bandi, agenda hariya ashonjere mu bandi, atureke. Nawe namukomesha ntaze aravuga nawe umukuru wacu w'igihugu ngo aza gushigikira abasuma b'abasuma, abicanyi b'abicanyi. Mani, reka ivyo bintu. Nyambura Umurundi vy'ukuri, shigikira igihugu cawe. Uri Umunyarwandakazi, uri Umunyarwanda cyangwa ari ukomoka ari igisanira c'iwanyu, genda ubashigikire mu kwicana. Mugabo ndazi no muri Kongo muriko murahunga. Tombe Kagame, tombe, yes, Uvira tombe, mshatoka jameni, mwitike, mshapigwa, amutaki itika. Oh, mani birambabaje cyane. Nasirika sana. Gusa hari ibintu bako baravuga, oh, Paul Kagame narigeze kumva video yigeze gukora avuga ati ngo ko bakoresha ngo umunwa. Namwebwe nimwokoresha umunwa ku mbuga nkoranyambaga. Bisigura neza ariko aramiriza abasitari biwe cyangwa se abasitari bari mu Rwanda, nabo nyene bazana icyo bita bouche, umunwa, nabo nyene bavuge. Urumva ngo babasumbye iki? Babasumbye umunwa. Abanyarwanda rero badusumbye umuntu. Ngo ntibabasumbye umunwa ya. Ntibadusumbye cyangwa nitwe basumbye cyangwa nibo badusumbye? Urumva donc ku majambo ku ma réseaux sociaux Nibo bavuga cyane. Utwebwe nicyo tuvuga cyane, Abarundi nibo muvuga cyane. Rero ariko arahimiriza Abanyarwanda nabo nyene bijukiye kuza baravuga cyane. Batagiye kwiba, batariko bariba. Ibyabo no kwiba turabizi, man. Baje mu kuvuga kandi ari abasuma baba bariko baricimba. Baje Kongo kwiba ubutare. Nta bindi bazi atari ubusuma. Nibareke twe tuvuga ibyo tuzi kandi two dutera intambwe. Twe dushyira imbere ibikorwa, amajambo naho tuyavuga nuko baba badusotoye. Okay, ikintu cya nyuma worangiriza ko wihaniza, wongera wihanikiriza uwo nyumba ari Janine, kubera ndumva uramufitiye ishavu nyinshi, wongera kandi unanamuhanura azareka uburofa nka burya. Janine wa mukobwa we, icyo noguhanura, ugende buke ku gihugu cyacu cy'u Burundi. Twe ntituri ngwanyi, ariko bibwiye mu ngiro turabigira tukabigirura. Ndakwihanije, ndaguhanuye, ururuke kuri Neva, ururuke ku Burundi, mugende mumenyere Kongo mwimenyereye. Twe ntituri Kongo. Iyo ni impanuro ya gusa ndaguhaye. Ururuka ku mukuru w'igihugu cyacu. Neva ni Neva, Kagame na Kagame, n'uburebure bwiwe n'ubuto buto ngo ntajya. Mugende mwibe Kongo, ibyo bindi mubireke. Izo ni impanuro gusa. Mugende na burya burebure bwanyu n'ubuto buto, ubuherehere mu maso mengo sinzi, mugende mu butware Kongo. Ndakwihanize, ndakururuka, iyo ni impanuro ya gusa nguhaye. Ubaveko kandi zobona ibara. Kazi.